Eco qua. Namaste. Bravo, Lando, bravo lo steso. Va ben. Non lo so. Bravo. Va ben. La luce no so qual xe. Bravo. No, no, speta. Va ben? Sì. Là, là. Bravo, Lario. Barone. Bravissimo. Bravo, bravo, bravo. Ehi, ma alla fine. Uno? Sì. Farina bona, mi sa. Farina buona. Ci sei, Enrico? Però una cosa devo dire, non te lamentare per l'educazione.